Halo semua, di sini Rian dan hari ini gue akan unboxing keyboard baru gue, Keychron K8. Keyboard ini baru banget sampai di rumah gue hari ini. Tadi siang kurir DHL-nya datang ke rumah gue buat nganterin keyboard ini. Nah kalau lo lihat di sini, ini packagingnya bagus banget sih menurut gue. Dan sini ada kayak pelindungnya gitu, kayak mirip-mirip bubble wrap gitulah. Tapi ini isinya angin. Nah ini packagingnya rapi banget. Gue salut sama Keychron untuk soal packagingnya, top lah. Nah, Keychron ini dia pakai layout TKL atau 10 keyless, jadi dia nggak ada numpadnya gitu. Nah, terus kelebihan Keychron juga, dia ini mechanical keyboard, tapi dia bisa wireless. Tapi lu juga tetap masih bisa kalau mau pakai kabel. Nah di sini backlightnya gue beli yang varian RGB, jadi ada bisa banyak macam-macam warna. Kemudian kombinasi warna RGB-nya ini ada 15 kombinasi, lo bisa atur sendiri tergantung kebutuhan lo. Keyboard ini juga kompatibel di Mac, di Windows, tapi kayaknya bisa juga di Linux. Tapi itu belum gue coba. Karena wireless dia pakai baterai gitu. Baterainya juga cukup besar, yaitu sekitar 4000 mAh. Langsung aja kita buka nih keyboard Keychron K8 nya. Oke, kita coba buka. Ini agak keras, bukanya harus agak lebih narik. Kayaknya udah buka. Terus ini ada busanya. Nggak tahu ini buat apa. Terus di sini ada panduannya. Bisa baca sendiri. Kalau nggak kelihatan nanti gue kirimin fotonya. Nah, kemudian di sini ada penutupnya nih, ada dust, anti dust gitulah pokoknya. Ini gratis dari Keychronnya tanpa biaya tambahan. Nah, terus di sini ada kabel kalau kita mau nyolokin pakai kabel. Nah, terus di sini ada keycap puller sama switch puller. Nah, gue beli yang switchnya bisa dicabut juga, jadi gue dapet switch pullernya juga di sini. Nah, ini switch puller, nih keycap puller. Nah ini ada keycaps tambahan buat pengguna Windows. Kemudian ada tambahannya warna oranye gitu buat lampu. Nah di sini ada keyboardnya Keychron K8. Oke, gue buka bentar. Nah ini dia, ini berat banget sih menurut gue keyboardnya, sekitar 1 kilo kali ya. Ini gue beli yang varian yang aluminium, jadi mungkin agak berat. Di sini ada cetekan-cetekannya buat ninggiin keyboardnya. Ada 2 level, ada yang nggak tinggi amat, ada yang tinggi banget. Oke, terus ada karet-karetnya di bagian bawah. Lu bisa pilih mau mode key layoutnya itu MacBook, macOS atau Windows. Itu aja review singkat dari gue. Kalau kalian ada pertanyaan, tulis aja di kolom komentar. Dan jangan lupa untuk subscribe channel gue dan share video ini.